Hola, hola, hola. Estamos aquí en un nuevo video. Esta vez es... No... Ay, ay, ay. Un perrito aquí llamado Lomín estaba besuqueando a mi amigo. Bueno, ven. Agarra el celular. Él me va a ir grabando. Hoy vamos a enseñar cómo hacer una fogata. Vente, vente. Vamos a hacer una fogata. Hola, Lobin. Hoy vamos a intentar hacer como una fogata. Primero necesitamos mucha leña, pero esa no nos sirve. Leña como esta. Yo soy el rey de la moriza. Yo soy el rey de la... Llévate el diésel. Y también un martillo lo necesitamos. Que ya te lleves el diésel. ¿Ustedes graban a mí? Sí. No está mi papá. Bueno, aquí No, no está. bueno, ya. Acá. Ya no está grabando. Ahora vamos a hacer cómo hacer una fogata. Primero hay que conseguir mucha, pero mucha leña. Y la vamos a ir dejando en un lugar. No. La leña hay que reunirla y luego les digo primero acá hay que hacer y luego sí. Aquí tengo a mi ¿cómo se llama? La infusión. De unos canales que ya se cancelaron, pero... ¿A que no sigue? Sí. El mío sí sigue. Yo, por favor, suscríbanse, yo soy nuevo y tengo solo 8 suscriptores. Por favor, ayúdenme. Tenía otro canal, pero se me olvidó el correo electrónico y Se petateó. se peteó. Allá tenía 64 suscriptores. No, ¿verdad? Pero mientras ustedes buscan madera, Vamos a hacer un corte para darnos una... No, ningún corte. Irra. Necesitamos el corte para evitar que se aburran. Bueno, vamos a hacer un corte. Mira, ya recolectamos un poquito de madera Habla un poco fuerte. Y papel de baño. ¿Para qué el papel de baño? Ay, para encenderlo. Mira, voy a fingir que soy tonto. Para encenderlo. Qué Sí. chido. Mira, hay que quitar esto y ponerlo esto. Y hay que poner, Pero hay que ser muy importante. Deben de buscar una piedrita y ponerla aquí para que no se vuelva. si es que hace aire. Y ya, ¿qué hacer? Y si no, pues no la... Tengan cuidado, niños, cuando manejen esto. Sí. Pon la linterna, por favor. Sí, es que tengo que ir picándole aquí a cada rato. Espérate. Déjenme poner de quitar la linterna. No se ve. Mejor voy a poner esta linterna para no se puede. Bueno, ya. Sigue grabando, pero perdón. Tendré que ir picándole así. Vuélvenle a agarrar Irra, el papel de baño. Mira, sirve muy bien esto. Pero ya. Mira, ahora agarramos papel de baño y lo ponemos encima. Sí. Y como he dicho antes, agarran una piedra. Y si tienen perros, pues será más difícil. Saldrá un poco borroso el video. Ahora encendemos el papel de baño. Después de ahí. Hay que esperar. No. Después de ahí. Me voy a alejar un poco. Acá. Ahí voy a empezar a prender. Luego acá. Ahí viene gente. Luego acá. Ya. Y esto es muy importante, hay que cuidar el humo, ¿eh? Y como he dicho antes, le echan madera para que encienda bien. Y si no tienen, pues pueden echarle otra cosa inflamable para que se pueda encender. Yo en este podrían usar papel de baño como yo. El papel de baño es muy importante. Porque con eso es lo que te ayuda a encenderlo. Y con esto queman una evidencia que probablemente te pueda llevar la policía. No, mentiras, es de broma. Sí, es que mi amigo siempre está bromeando. Bueno, y si se les va apagando, pues
Qué raro se ve. ¿Por qué? Parecen hormigas como prendidas en fuego. La verdad sí parece. Ay, me quemé. Ah, Tengan cuidado, chicos, no se pongan tan cerca del fuego porque se pueden intoxicar. y también tienen que tener mucho cuidado. Y hay que buscar. Con consejos de Juan para sobrevivir a un incendio. Agarra un poco de agua. Ok, chicos, consejos para sobrevivir a un incendio de Juan. Y también pasó una pandilla y por eso hicimos el corto. Ok, sí. Yo no le tuve miedo y le saludé. No se acerquen a una pandilla de noche, chicos. Puede que sean agresivos. Sí. O algunos sean amigables y te den $1 millón por ello. No creo que los pandilleros te den $1 millón, por eso roban. Bueno, ya, eso me va a ayudar en el Mira, sí. Y hay que echarle muy papel, así pero Cuidado, quítale el señor. ya tenemos nuestra fogata portátil. Ni tan portátil porque ni la puedes cargar. Bueno, no es portátil, pero tu encendedor sí es portátil. Sí, eso sí. Si es que tiene gas, obviamente. Sí es que tiene gas. Ay, Cuidado que vuelan chispas. Hay que y vivir. solo hay que esperar a que venga el cajón. Y hay que traer una víctima. ¿Y saben a lo que me refiero? Sí. Si se va apagando, échale papel. Tú quédate. Ay, no. Jornal, que lo mal. Jornal, para preparar. Palanca, cutimero y cuero. Ahora llegué con una bolsa de basura porque mi mamá me dijo que la apagara. Que encendiera la bolsa de la basura. Una víctima. Guau. Una araña. ¿Dónde? Ya se escapó. ¿Dónde? ¿Se escapó? ¿Dónde estaba? Estaba ahí por donde tú pasaste con el fuego. Y bueno, aquí intentando hacer una antorcha con Israel Pacheco. Por la paz. ¿Verdad que sí? Por la paz. Bro, y te vas a echarlo caliente. Amárrale un montón del papel. No. Eso ya es pasarse. No seas tanto. Ok, chicos, hay que... ¿Revisaste que no tuviera botellas? Irra. ¿Dónde? ¿Revisaste que no tuviera botellas? Sí, yo creo que sí. Ir en fuego azul. Fuego azul. Trae tela. Sí, pero también hay basura y creo que esa ya no sirve. Tengan cuidado, chicos. Cuidado, tengan mucho cuidado porque el fuego es muy peligroso. Y te puedes quemar y con una quemadura para toda tu vida, para siempre. A menos a que sea leve. A menos que sea poquito. Si es grande, si es muy grande, Ya valiste. ya valiste. Exactamente, como dijo mi Si es papá. grande, ya valiste. Porque así ya se te Y va a va quedar. pasando alguien en moto que no sabemos quién puede ser. Y da miedo. ¡Es Ori! Escóndete. ¡Agarra el rollo! Está grabando, ¿verdad? Sí, sigue grabando. Bueno, No pudimos alcanzar ese corte. ahí no nos da tiempo de hacer el corte. Pero sí nos da tiempo de hacer la fogata. No es fogata, estamos quemando basura. Eso no es ilegal. No se regala en este país. Pues es México. Aquí todo se vale. Oye, parece que estoy usando un filtro, pero es la vida real, Ira. La triste realidad de México.
¿A que sí? Yo ya no quiero vivir. Ah, se la creyeron, ¿verdad? Mm, No sé si se la creyeron, pero creo que sí se la creyeron. Yo soy el rey de la morita. Yo soy el rey de la... porque si no te desmonetizan el video. Ay, es que estoy cantando una canción. No, eso no. Te van a desmonetizar el video si en serio te ibas a aventar. Ah, sí. Hagamos nuestra antorcha portátil. Enreden el papel de baño. Y van a ver cómo la magia empieza a surgir. Ahí va nuestro querido. ¡No! Irra, estás loco. El doctor Morocco. Modoxio. Sí, gente. Irra quemó la mismísima selva Amazonas. ¿Qué estás haciendo? Quiero que haya más fuego. ¡Oh! ¡Una víctima! ¡Una cucaracha! ¿Dónde? ¿No la ves? Te va a salir corriendo si le hago esto. Dale, ya la viste, ¿verdad? No. ¡Ya sé! La víctima. Chakri, se ve de nap. Graba, graba. Captúrala. Ay, me dan miedo las cucarachas. Pues nada más captúrala con el rollo. A ver, chica, si está ahí. Sí. Aviéntale. ¡Sí! ¿La atrapaste? Chécate. Sí, la atrapé. Bueno, lo vas a lanzar a la cuenta de 3. Al tirarle el papel o qué. ¡Ahí está! ¿Dónde? Ya sé qué. Voy a... Espera. Que se suba aquí. Ay, mujer. Atrápala y luego... No, es que se larga. Es que... Ay, así, ya sé. Es que ya sé. La cucaracha. Ahí está. Would you look back times? Que... Solo agárrala así como desprevenida. Ten cuidado que no te vean, tranquilo. Es que se escapa, es que no... No, ya la teníamos. Espérate, ahorita que... ¡Ey! No la pusiste bien. Eso. ¡No! Es que me dan miedo las cucarachas, ya sabes. A mí también, bueno, dale. It's to look back time. Que rápido. Jajaja. No, se escapa. No, se quedó ahí atrapada. Pobrecito. Pues como dijimos, vamos a ocultar su cuerpo. ¿Eh? Te voy a ganar. ¡No! Te voy a ganar. Por todas las veces que te has metido con nosotras. Te voy a ganar. Una gana, Pepe. Pepe. Tin, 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 tin. Tin. Al Pepe. Mira, Tum. le eché mucho rollo donde estaba la cucaracha. Muere por ser asqueroso. Y porque se comen en otros países. ¿Sabías que se comen en otros países y ahorita la probamos? No, qué asco. Te voy a probar, te voy a ganar. Como le gana el papel. Te voy a ganar. Papel. Te voy a... Haciendo un ritual aquí con Mirra. Bueno, entonces ya vieron cómo hacer su propia fogata portátil. Agarra el rollo. Te reto que agarres, que la envuelvas mucho. No todo. Como muy feo en un rollo. Pero ya se va acabando, estaba bien inútil. Bueno, ya nomás ponle eso y hacemos la fogata, la antorcha. Oye, Isra, ahí en Cristo Dios nos invitaron a un rodeo. O sea, vamos a ir a un rodeo. ¿Sí sabes qué es un rodeo, verdad? Un rodeo es donde se montan toros y te dejan montarte en un caballo. Yo también me monté en un caballo una vez. Isra quemando la selva Amazonas. ¿No? Ah, Es de chiste. Ahí deja el palo a ver qué sucede.
¿Qué pasa? Mira, nunca se va a quemar. ¿Tú tienes pruebas? Sí, porque esto no es hierba seca. Bueno, ya no sé cómo se come. Sí, y no se está quemando para nada. Mira, la colonia de hormigas de fuego. Parecen como si estuvieran quemándose. O parece como si fueran, ¿cómo se decía? ¡Otra víctima! Ya la viste, ¿verdad? Recógela con el palo, ¿qué? No, se va a hacer bolita, Espérate, mira, deja que se salga. Ay, deja que se salga. Apenas se salga la atacamos. Mira, se va a hacer bolita. Mira, deja que, a ver, agárrala con el palo, no sé. Mira, se va a empezar a hacer bolita. Y ahorita cuando se haga bolita la agarramos. No, hay que asustarla, asústala. No, no le piques. Estamos para quemarla. Ya, agárrala. Hay que asustarla, ¿no? Pero, ay, es que se le va a escapar. O bueno, rájala, mátala para que la podemos meter ya normal. La agarré. A ver, ponla ahí muy cerca. No, ya ni la vemos a ver. ¿Cómo? Es la vida, ¿verdad? El encendedor. Bueno, hasta aquí el video de hoy. No se los olvide de like, suscribirse, activar la campana de Y lo van a notificaciones. matar. Pero ya. A ver, Grábame como la pago. Agarra. No grabes. ¿Qué voy a hacer? voy a grabar desde acá atrás para que no se mire. No, para que no miren tu, ya sabes. Si tú no puedes, yo le puedo hacer porque si tengo ganas. ¿Verdad? Sí, tú grábame. Ah, no, sí, tenías muchas ganas. Isra no pudo apagar el incendio. Pero, ¿cómo que no? ¿Cómo que no? A ver. Te voy a ganar. Como le gané a Mbappé. Voy a ganar. Y así es como se hace una bagata y cómo apagarla con las pizzas. Bueno, hasta aquí el video de hoy. No se los olvide dar like, suscribirse, activar la campana de notificaciones. Y si No llegamos a perderse 5 ninguno de mis videos. y si llegamos a 5,000 likes, Isra va a mostrar algo que a él de chido. No, esto, el pajarito. No, eso no. Las tetas. No, eso no, lo veremos. Lo veremos tocar una cucaracha. Si este video llega a los 12,000 likes. Y si llega a los 50 suscriptores y a los 12,000 likes, voy a tocar una cucaracha. Me la voy a poner aquí y la voy a ir agarrando. Y también Juanito. Está bien. Adiós. Mm. Ya deja de hacer eso.